Tsawrhaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Tersar gaqlar mir-a laq, aqyuif nyir deuq tiqpov haw-a de. Tersar jur lawr siq. Gaqlar mir-a lor, gaqlar nar gaqlar mir-a laer bofkhof naeqlaf yawf de arlawr. Irnawba, awqjeq heugar laer kaf arsaq saq-aer nae awqni guiqlanq sharcaw jav ma arlawr. Teumirnae yawqha navluf nae parya mawr joer laqkhaq caer mya dzeurlaf jawr nar beu ABS 36 jav mirnae maqya mawr joer arlawr arlawr. Teumirnae aqgar heupov ABS 36 lafkhoer arlawr, oe-awr nae yawqpar saqsaq muiq nya mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma hawr nae heupov ABS 36 lawr, aqyuif nyir deuq heupov hawr-eu noeqcaev nae jawrle-eu deuq lawr. Aermawf-eu jeq nar dzeurlaf siq-anr maqoe ni, heusiq hawr-eu noeqcaev nae jawrle-eu deuq nar lawr. Aqkar jan-anr war tiq khof ghaq nar jawrluf jir tiqnan, khof shiq yaef ghoeq tser, jawrluf jir tiqnan nae ngaq nan keuvni yaerbof lavsav gar ya oe-a de arlawr. Gar heusiq hawr jawrle-eu deuq lawr. Dzeurlaf-eu tiqsiq siqnan maqoe ni, heusiq hawr jawrle-eu deuq nar, aqkar jan jawrluf jir tiqnan nan nae ya oe nae, yaerbof lavsav gar ya oe-a de arlawr. Tsawrceuq-ir nae laer. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof bisiq bi ghaq jeq ghawq ngeur ma. Dzeurlaf jawr nar beu ABS 36 nya ngae tiqpov taef-aer saqlaq burdawq ghawqni aernoeq naeq mae arlawr. Nar, ghofler ngae nan khawfni aernoeq naeq mirnae maqngeur-a laer jan ma de arlawr. Teumirnae nymrcif aqgar ngaq laer gar gar jawr aqyuif nyir deuq arlawr. Yagaq deuq nar heu shaqcaf naeqlaf yawf de arlawr. Maqngeur nar khawfni haeq laer khawf aernaeq laf yawf. Or, nawr dzeurlaf siq-aer maqir mirnae war tiq khof ngae nan ya ir-a de laer lawr. Naqli 8 lar-anr nae 5 lar keuvni nar uqcif paw ni gui laer jav mae lawr. Aerkhawfni aernya tiqjeq nar nawr yaerbof lavsav gar ya oe mirnae tiqpawf-iq maqsmr-a laer aernya ma lawr. Hawr nae yaerbof lavsav aqjox ghae nga le laer oekeuv ngae tiqjawr, hawmawr nae yawqha ya oekeuv ngae tiqjawr, heunav maqtser arlawr, awqjeq Miqyaer-eu yaerbof deuq aqkar sanqbof teu lawr, heunav maqtser gaqnya lar-awr nae yaerbof lavsav gar oe mirnae lawr, heunav maqtser gui nya lar mae laer khawfni noeqtmq ma arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqkar jawr mawr joer ma laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma de arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawr, hawrjeq yawqghaq navluf arlawr, aqgar yaerdawq khawqnymr paw nae lavkav kharjanr ngae cantae cantae hawlaeq nar aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Yawqghaq navluf bif dav paw maqaer arlawr, hawrjeq yawqjawr navluf aqgar yaerdawq khawqnymr-anr parduq nmr khawfni maqaer arlawr, yawqjeq dzaq navluf hawsav naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Nar, haegar nymrcif nar arlawr, aqyuif nyir deuq ngar taef maqngeur, ngaq-euq gar mr cawq smr ghaq arlawr, irnov aqyawf ha, hawrjeq haegar parduq duq nae tafler nae lawr, BTC arlawr, heu nar, heu nar yawnymr nymr laer BTC laer parduq duq kur-a arlawr. Aermawf-eu jeq nar beu yaerbof yaerdawq jawr-eu parduq laer khawfni kur mae. Parduq duq nar, aqkaq dawq nae khawf jav-awr nae, taiq dawq nae khawf jav. อันนี้มีภาษาอาข่ากับภาษาไทยด้วยนะคะ Hawrjeq aqkaq dawq teu nar maqgui nya nya. Guiqlanq dawqmaeq gar geufmawf nya ler nyir saqlaq ma-awr laer khawfni ภาษาไทย nae khawfni jav mae arlawr. Heu nar parduq heuduq nar lawr, yawma ma laer, yawma ma laer yawluiv luiv laer janr taq-ar nae boftaq yaerbof parduq pyeuf mae arlawr. Nar hawrjeq nawr heugar heu Yeqsur-euq garkawv, Yawshawr Saflar garkawv, Miqyaer-euq garkawv, nar kakhof jeq garkawv ghawqmya jeq yawma yawma ghae deuq parduq duq lafkhoer-a. Aerkhawf ni tiqdeuq nav gharduq nar, parduq heuduq ghovshaw gharduq arciv yawshaq paq arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer-anr guiqlanq shar nae gui ngae tiqjawr Yawshawr Saflar panmaeq naeqlaf taef-a laer heulof ghaq bimawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nar aqdui ha Miqyaer yaerbof yaerdawq heu ghovshaw nya ni-aq, Yawshawr Saflar maqghoe nar maqghovshaw nya arlawr. Ngaq-anr khawf ni yawqjeq nav dawqtawvluf ghovshaw jir nya mir-a laer maq iqnan keuvni maqghovshaw jir nya nya arlawr. Yawqjawr navluf-eu yaerbof khargeu ngae, yaerbof jawr-ar maeq ngae laeqhmq ngae guiqlanq dawqmaeq ngae laeqhmq mae yawqjawr navluf Yawshawr Saflar ngaq-anr cawba naeqlaf laer yashar mya arlawr. Nar yawshawr navluf Miqyaer nae aryaq yuf ngae khawf meuq-a. Yawshawr Saflar iqnan aqjeq ngaeq naeqlaf le, iqnan aqjeq maeq naeqlaf le, ghovshaw nyi cawba naeqlaf maeq naeqlaf laer yawqnan navluf yashar-eu dawq pyeuf mya arlawr. Teumirnae parduq heuduq lawr, gui ngae, gui ngae arlawr aqyuif nyir deuq de, Yawshawr Saflar ngaq-anr cawba naeqlaf laer nae gui nar ghovshaw nya dzaeqlar taef-a. Yawshawr Saflar-awq lawr yawqha maqghovshaw nya artiv-anr nar kaqtir kaqtir laer heulof nar maqjan lar arlawr. Aqnae yawqha ghovshaw lar artiv-anr nae maeqnaeq tsovnaeq-a mae. Yawshawr Saflar saqlaq deuq gar nae muiqdzaeq dzaeq saqlaq laer-awq ya aer nga arlawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae nuideuq saqlaq maqmuiq-a nar, nuideuq saqlaq maqmuiq laer aermawf maqngeur arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer yaerbof yaerdawq heu ghovshaw nya nae-aq, yawshawr saflar-anr dawqpae taq-awr nae aqdui aqgeu nar ghovshaw nya lar mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Parduq heuduq jir yawduimar meuq parduq pyeuf mae. Parduq heuduq nar arlawq, arpoeq nar 150 baf, 150 baf, 150 baf sar mae arlawq. Teumirnae 150 baf navmaqtser poeq-eu aq-eu jeq lafkhoer paw mya jeq anr mae arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae guiqlanq huiqmya nar nymr lawr, yawshaq arcaer aqjox-aer paq nga. Uqyaer yaerle lof-aer gar nae uqyaer maqyaerle mir yawshaq saq mya lawr arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav de arlawq. Ircuf yawmyaq myaq-anr yadawr nya, aqyuif nyir deuq. Ngar jir ircuf dawr, ircuf dawr laer teunav nar maqlof-a nya le. Aerkhawf ni nymr pov-aq laejae mur geu nae ircuf dawr ma lawr. Yawshaq arcaer saq mirnae ircuf khoer aqdui ha mawrdo heu lawr, ircuf heu maqanr nar lawr, ghaq jir ghaq-eu uqduq nar ghawqmya jeq ghae-a nya nya. Teumirnae ircuf yawmyaq myaq dawr laer heulof ghaq bif ma. Nymr aqcawq mirkhanq-anr heu yawshaq arcaer saq mirnae arpar arpar ghaq nae shir-euq jir jav nga, aqyuif nyir deuq arlawq. Ircuf lawr, yawshaq arcaer saq mirnae lawr, nymr beu, aqjeq-a, aqkaf heu jir taepar mirnae lawr, taepar mirnae yawshaq heu ngae ya nar yawqjawr-awq nar beu uqyaer yaer yamq mirnae uqyaer yaer mae lawr. Aerkhawf ni uqyaer maqyaer dovle coer nar, yawqmeuq yawq nar-awq uqyaer yaer yaer ircuf huiq saq nar, aqdui ha jawrgar nae beu uqyaer maqyaer le mirnae-awq, yawshaq saq mirnae lawr. Aqda Miqyaer-or, uqyaer bi yaer le laer lawr, uqyaer bi yaer le gharduq guiqlanq sar ma ler nga jir lawr. Jeq yaerle mae nar, arciv civ tae murluf murluf gaq naeq khaer par naqle khoer par saq jeq nya siq nar arlawq, aqyuif nyir deuq. Nar, heupov nar dzeurlaf ngae nar beu Philippines-awq ni mirluf luf nae ghawqmya ghaq shir maeq arlawq nar, nymr-aq, nymr aqgeu hmq hot issue pyeuf nga nar, hot issue nar beu aqgeu hmq tsawrmyanr dov nga nar, Venezuela mirkhanq-anr mirluf luf-eu 4.2, 4.2 laer ya nga tiqpov. Hawr nae teunav nar maqkar ni, khaer nga nar tiq-awq maqkeuv nar, 4.5 laer nyiq pov gheu nyiq-aer nae mirluf arjaer luf mirnae, tsawrhaq tsaqtsaq ni aqyawf ha irkanr-ir lawr, tsaqtsaq ni gar taeq gar taeq-aer gar pyav jir nga lawr. Nar heu nymq-mr Venezuela mirkhanq-anr mirluf nyiq pov tiqpov taef gheu nyiq-aer nae luf mirnae, hawrkhawf nymr-aq, mirkhanq yawqkhanq navluf khawf ni heugar cawba ler gharduq lawr, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq laeqhmq janrnmq nga yawqha jir lawr. Teumirnae ngaq ha aqdui ha nar beu maqir keuv nya-a lawr. Aerkhawf ni noeqkeuv nae guiqlanq yashar caw nga lawr. Ar, yamawr ngae maqsar nuima jir maqsar nya-a lawr. Gar taeq-awr nae, jeq gheudov dawq nymr-aq, ghawqmya jeq gar taeq-a mirnae yawf-awr maqbaf dzae nya mirnae khawf ni aryamq gar-ir gar ir laer khawf jav mirnae lawr. Teumirnae yawkhav kar guiqlanq yashar caw nga-a lawr. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ line မှာ ကျွန်မတစ်ယောက်တည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်မနဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် သုံးယောက်လည်း လာမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်ကြည့် ဒီ ကျွန်မရဲ့ live ကို ကြည့်နေတဲ့သူ ရောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခု ပြောချင်တာ ရာသီဥတု အရမ်းပဲ ပူတယ်ပေါ့နော်။ ရာသီဥတု အရမ်းပူတဲ့အခါမှာ ရေများများသောက်ပါ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ရဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာ ရေဓာတ် ဆုံးရှုံးသွားရင် ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ခေါင်းကိုက်တယ်။ ကျွန်မတို့ ခန္ဓာကိုယ်မှာ အရမ်းပဲ effect အရမ်းများတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ရာသီဥတုက အခုက မိုးတွင်းဖြစ်ပေမဲ့ မိုးမရွာဘူး၊ အရမ်းပူတယ်နော်။ အဲ့ဒီမှာ ရေများများသောက်ပေးပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယုံကြည်ပါတယ်။ ဘုရားခင် မိုးရွာအောင် လုပ်ပေးမယ်ဆိုတာလည်း ယုံကြည်တယ်။ မိုးကလေ ရွာမလို့မဲ့ နည်းနည်းပဲ ရွာတဲ့အခါမှာ ပိုအိုက်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ ဆုတောင်းဖို့ကလည်း အရေးကြီးပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ အခုပေါ့နော်၊ အခု နေရာတိုင်းမှာ အခက်အခဲ၊ နိုင်ငံတိုင်းမှာ အခက်အခဲရှိတယ်ပေါ့။ ပြီးခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်သုံးပတ်ကတော့ ဖိလစ်ပိုင်နိုင်ငံမှာ ငလျင်လှုပ်သွားတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလည်း 7.5 လောက်ရှိတယ်။ သူတို့ ငလျင်လှုပ်သွားတဲ့အခါမှာ အပျက်အစီး အရမ်းများတယ်ပေါ့။ အလူအသေအပျောက်လည်း များတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီဟာပြီးတော့ အခု ဗင်နီဇွဲလားနိုင်ငံမှာပေါ့၊ ဒီ ကျွန်မတို့ သတင်းကြည့်တဲ့လူတွေတော့ သိမှာပါ။ ဒီ 7.2 တစ်ခါလှုပ်ပြီးတော့မှ ဒီ 5 မိနစ်တောင်မကြာဘူး၊ 7.5 နှစ်ခါလှုပ်သွားတဲ့အခါမှာ အိမ်တွေ အရမ်းပြိုပြီးတော့မှ လူတွေ အရမ်းသေတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ သူတို့ ကြိုးစားမှ ကယ်ထုတ်ပေမဲ့ ပစ္စည်းတွေ အရမ်းပဲ သူတို့ ဗင်နီဇွဲလားနိုင်ငံကလည်း တိုက်ခန်းတွေ အမြင့်ဆုံးတဲ့အခါမှာ အဲ့လို ပြိုကျသွားတဲ့အခါမှာ ဖယ်ထုတ်ဖို့ကတော့ အချိန်ယူရတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ လူအသေအပျောက် အရမ်းများတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အိုးမဲ့အိမ်မဲ့တွေ အရမ်းဖြစ်သွားတယ်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ ကိုယ်တိုင် မသွားရနိုင်ပေမဲ့ ဆုတောင်းပေးဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အခု နိုင်ငံတိုင်းမှာ နေရာတိုင်းမှာ အခက်အခဲ အများကြီး ကျမတို့ ကြားရတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမတို့ သတိရ ဆုတောင်းပေးဖို့ အရမ်းအရေးကြီးပါတယ်။ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq guiqlanq shar cawq yawduimaf aqyuif huiq nga lawr. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaq Kali aryamq paele duidui luf mae lawr. Nar heu-aq ardanq bae taef siq laer mirkhanq yawkhaw navluf tiqjeq mar tiqjeq ghae gar yagaq mya lawr lawr. Ardanq bae taef siq laer aer-a lawr. Teumirnae aqdui ha nymq-mr aqdui ha daefluf heu sarkar-eu nar, arsaq saq-eu zir-anr daefluf-eu mirnae lawr, yapuq yamawr yagaq jeq ghawqmya jeq jav mae. Teumirnae aqdui ha nuijan-eu yawkaq kar yasiq nga. Nawq nae nawr jan nar, nawq nae jan lof nawq-eu daefzir pyeuflar mae laer aer-eu lof-aer, aqdui ha nuijan heu lawr Miqyaer lafkhoer siqdan ni ni tsuf taq heu yaer heu nga. Nuijan maqmawr lar, Miqyaer khawf maqmawr lar ngae tiqjawr ghawqmya pov aqdui ha mawrlar-eu jeq taef nyiq tsuf ir mya lawr. Aerkhawf ni, ghaq bimawf mir-a aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-aq maqmawr lar lof khawf ni yawqgar navluf jawr iqnan nawq ngaq nae jawr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, nuijan heu maqmawr lar lof khawf ni nawq ngaq-eu daef dovlaf mr dov shar dovlaf gar ni nuijan-eu siqdan ni siq heu mawrlar mae lawr. Teumirnae daefzir lafkhoer aqjeq keuvle keuv naeq nae Miqyaer guiqlanq yawdzanr byan khar luf mae, Miqyaer ngaq nae jawr mae, Miqyaer ngaq aqmyanluf hawtiq hawpir naeq mae laer aqdui ha jan lafkhoer siqdan ni yawf siq nar, Miqyaer-aq hawtiq hawpir naeq nae aqdui ha janr ni Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf nya. Yawqha navluf ghaqbaq taqbaq de lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan heu ghaqbaq taqbaq nymrcif nar, Miqyaer-euq garkawv nae nymrcif nar arsaq saq-ir-eu aermawf jeq nar, heubof lafkhoer arsaq saq-ir aermawf geuf-aer aqyuif aqnyir deuq de. Jair tiqpov yajawr lar nga nar, nymrpov-aq Miqyaer garkawv nae jair tiqpov aqjeq garkawv nar nga laer nar, Yeqsur Kali-euq garkawv nae tafler nae aqdui ha jawr tawf lar ma. Aerkhawf ni iqnan nar nymrcif nar lawr, ngaq nae-aer gar mrjawq smr ghaq irnov lar anr mae. Aqyawf ha heugar lawr, sanqbof maepyawq 92 gar arsaq saq-ir-eu nyiq nar lawr, heugar aqyawf ha aqjox ghaq ya-eu tiqghaq tirghaq gui nae ghaq yurlaf maqdur la lawr. Nar heugar parduq hawduq nae khawf hawcaw nya mae laf nar hawcaw nya mae de lawr, sanqbof maepyawq 92 nar, heugar Miqyaer-euq tsawrmyanr 10 myanr, Miqyaer-euq tsawrmyanr 10 myanr taef-aer maqngeur-awq jav mae aqyuif aqnyir deuq lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar heu 10 myanr lafkhoer nae ghaq yurgeuf lar ma. Nar teumirnae irnov ngaq nae lar anr-eu gar mrjawq smr ghaq aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrmyanr aqgeu myanr aqyawf ha daefzir-eu ghaq ya-awr nae aqjeq mirnae ghaq sharlar-eu laer khawf ni aernaeq laf taef-a lawr. Teumirnae haegar dawqcar yawnymr nymr laer tiqbymr narhaq-ir-awr nae, irnov haegar gar mrjawq smr ghaq lar anr nae aqyawf ha nae ghaq za-euq khoer aernaeq lar mae lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer khawf kurcawq ma. Nymrcif ngaq nae haegar laer kav gar jawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de gar nae sharcav naeqlaf yawq de lawr. Teumirnae dawqcar yawnymr nymr tiqbymr narhaq ler ma de. Ngar dawqcar tiqbymr carlar ma. Dawqcar bymr nar ghawqshaq gaqnya ni laer-eu dawqcar mae. Haleluya! Aqyawf yawmuiq mirnae Yahweh Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq uqmaq maqbyav yazir zif-eu mae. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm mawr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr danqnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm mawr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr danqnaeq ma. Haleluya. Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawq-anr jaceuq ma. Navluf-anr bae nae dawqcawq puq ma le. Laqkhaq caer mir-a nymrcif khawfni tiqpov haeq gar bae nae live gar bae nae parya anrlar-awr nae, Miqyaer-euq garkawv parya ngaeqlar-eu mirnae khawf laqkhaq caer mir-a. Nymq-eu heugar nae ngaq ha smr ghaq heugar nae aqgeu ghaq aqgeu jeq ngaeq-awr nae, aqdui artiv aqjeq jeq jav maqngeur nar aqgeu ghaq aqgeu jeq ngaeq-eu laer gar anrler ma-awr laer nymq-eu heugar bae nae ardanq bae ghaq nar, aqyuif aqli ya gar bae nae aryamq bifnaeq ma. การภาษาไทย หน้าที่ 10 nga de, ข้อที่ 4 นะคะ Ngaq nae yahmq nar, Yahweh Rapha, Yahweh Rapha nar aqjeq laer geuf nga nae nar, nargawr lavsav taq-euq Miqyaer mae jeq. Nar, dawq teudawq aqgar nae lar ngaq nae nar, dov-ir sanqbof deuvma 15 deuvyaq 23 nae 26 keuv, Morseq hawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq ทะเลแดง nae kur nga, ทะเลแดง nae lavcaev nae, maqlaq jawrduq bae nae larkeuv ngae tiqjawr ircuf dawr-eu khoer maqdawr nya nga. Aqjeq mirnae nar ircuf khoer yawkhav mirnae, teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq jawrgar ir nae dawq tor tor ir ngaq-awr-aq, aqjeq aqjox aqdzeur-aq aqjeq yadawr-a nae, dawq of dov ir-eu jeq, บ่น lawr บ่น tor ir-euq nar, Morseq Miqyaer jawrgar ir nae guiqlanq shar maeq-awr nar, Miqyaer tiqjeqpaq tiqjeq toeqmaeq nar, arbawr tiqbawr bimawr ngaq nar, arbawr bawr ircuf bae nae baf baf mr nae nar, ircuf khoer shawrlar nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf dawr nya lar maeq nar, teugar nae Miqyaer nae กฎระเบียบ maeq-aer, yaertaq kof taq hawr nae, yanrsor kof dawqtawvluf teugar bidov lar mae. Nar Miqyaer tiqjeqpaq aer siq nar, tar nawmaf ngaq aerdawq gaq ir nae ngaq nae aertaq-euq deuq mrcaw nya nar, Irjirtuv deuq nargawr keuvle lof-aer nawmaf bae nae nargawr maqbi keuvle. Aqjeq mirnae nar, ngar Yahweh Rapha nargawr lavsav taq Miqyaer ma nae teugar nae mawrlar maeq-awr nar, ไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อซึ่งแสดงถึงการไถ่ของพระเจ้าได้ พวกเขาไม่สามารถพูดได้ว่าในวันนี้ไม่มีการรักษาโรคโดยพระเจ้าแล้ว Aqjeq laer nga nae nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq ghaq-iq maqbif par nya jeq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq teu mqbae mirbae maqbae mirtsaq bae tsawrmyanr teumyanr jav dzeur ngaq jeq. Nar, uqmir maqbae minav nar, tsawrhaq nae myanrnaeq-euq tsawrmyanr maqngeur mirnae, การหายโรคเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับทุกคน หนึ่ง มีคำพูดว่าความเชื่อเริ่มต้นที่เรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า Aqkaq nar aqjeq nga ir paq. Paq-awr, guima de. Tiq, paq nae tiq nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya ngae, jan-eu jeq bae-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu teu aqjeq nga, ngaq nae เข้าใจ nar, siqjeq haer le. Oqsaw nar siqjeq haer le ma-awr tiq, jirmaf dzeur-awr Miqyaer bae nae nuima taq-euq nar, nyiq, เครื่องบูชา navmaqtser, lawrsaer jeq navmaqtser, Miqyaer aqyawf bae nae aerdawq gaq ir jeq yadzaeq mawf mae jeq. Nar smr, nuima taq-awr yawqha iqbax yawqha mrlaeq maqnae, สำนึกผิด lawr, noeqpov noeqpar-eu jeq nar, Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu, tsawrhaqzaq-eu gaq-eu jeq jeq, ngaq, ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความยุติธรรม Tsaqdawr-eu lafkhoer can, tsaqdawr garma can, Miqyaer lafkhoer can. Kof, Miqyaer baenae daefzir lawrnaeq peuq-eu nar, siq arsaq saq-ir jeq nar, เกิดผลฝ่ายวิญญาณ Arjeq Miqyaer paw-euq arsiq yawmuiq jeq saflar, yawshawr saflar arsiq siqle-eu jeq. Nar, nyiq, นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq pyeufmae jeq. Aqgar nae siqlar nga nae nar, ngar nar tiqgar nae haer lef maqawr naeq jeq laer kur laer aqkaq dawq nar, รักษาลูกเรือน รอลูกเรือน Ceqdui nar-eu jeq-anr nae lavsav taeq nar, tiq, heu nar maqkuv deuvma tif deuvyaq 40 nae 41 baenae anr-eu, ceqdui nar tsawrhaq Miqyaer baenae aernaeq-euq, nawr dzanr mawf nar ngar shawrlarni nawr dzanr nya-eu mae. Nar Miqyaer aqyawf baenae toeqciv nae, nawr dzanr, ngar dzanr mawf mir-a, nawr shawrlar-awq nar teugar nae, ceqdui nar ghaq taq-ir maeq-awr. Nar, smr nar, การรักษาโลกเป็นพระสัญญาแห่งพันธสัญญาและเป็นประโยชน์ jeq. Aqjeq nga nae nar, Miqyaer jirmaq nae, jirmaq baenae sarjax dzaqtaq ngaq war, jirmaq baenae aqyawf tsawrhaq deuq baenae hawteq-eu pir bosav naeq ma nae, oe, น้ำพระทัยที่สมบูรณ์ของพระเจ้าถูกเปิดเผยผ่านทางพันธกิจของพระเจ้า Teu nargawr lavsav-eu Aqda Miqyaer nargawr lavsav taq-euq yawqjeq navluf baenae, haq nae harjawf jawf, harjawf maqjawf jeq nae kawq lavsav taq naeq maeq-awr nae, mirnuiv baef-ir tsawrhaq maeq-aer, garma maqtsoeq nya tsawrhaq maeq-aer, maqngeur nar, aqbur siq, 12 siq, 12 khof siqyoer-euq maqaer nar, naef bi le mr-eu tsawrhaq maqaer, jirmaq tsawrhaq yaq pyeuf-eu tiqpov navnav nargawr nae tsaq-aer keuv siq aqcawq uqpaef paef-aer mawr-eu garkhawf jawf mir-a-awr. Aerkhawf Aqda Miqyaer-aq aqyawf tiqjeq maqjawf ni, aqyawf harjawf maqjawf jeq khawf nargawr lavsav taeq naeq mae. Nar, aergar Jarlif ardeuv tiqdeuv mr nga, Yorhaq, 3 Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 2, aqjeq laer nga nae nar, พระเจ้าไม่ได้สนใจเฉพาะชีวิตฝ่ายวิญญาณ แต่ทรงห่วงใยสุขภาพและความเป็นอยู่และชีวิตทุกด้านของผู้เชื่อ jeq. Aqjeq laer nga nae Aqda Miqyaer jirmaq-euq yawshawr saflar paw taef-aer artiv arnavni gorlar ngaq naeq-aer haw maqngeur. Aerkhawf jirmaq tsovmuiq tsovsar dov ngar laf nae teugar keuvni jirmaq baenae hawteq-awr pirluf nga jeq. Teumirnae saqluf nar, maqlaf-eu jawrduq nae ngaq-euq gharduq baenae maeqnaeq laf-euq nar, Aqda Miqyaer sarjax maqzif taq jeq jirmaq daefzir lafkhoer narmkhom aernar, nargawr maqkhaq, saqyanq maqkhaq, aqjeq maqkhaq, ircuf yawkhav teu lawr, maqpyeuflar nae maqngeur-a jeq. Aerkhawf, sarjax maqdzaq taq jeq. Aerkhawf, aqyawf teu jirmaq saqyanq jeq yamawr-eu teu aqyawf arsaq saq-aer ngae guiqlanq yawdzanr pyeuf-ir ma jeq. Nar, arsaq saq-aer ngae ngar narhaq khof, yawqhar yawqha khawf nar, nawmaf khawf narhaq khof mawf-eu smq khawr yanya ardmq bae jeq nar, iqnui nawq-eu ngaq-eu ircuf yawkhav saqyanq jeq Miqyaer nae aqjeq pyeuf pyeuf par mawf nya. Nyiq jeq tiqjeq, saqyanq jeq yamawr ngae tiqjawr, nawr hawr nae ngar yawqha ghaq taef-aer ghoe lof laf maqngeur nar, Miqyaer baenae nuima taq nae aqyawf ghoe lof laf. Arsaq saq-ir jeq nar, nawr ngar Miqyaer nae lavtaq-eu jeq jav nar, khoerjeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani aqjeq dzanrluf le. Ngaq gharduq nar, teumya mya nar, bifnaeq ma. Yawmuiq mya-awr le, aqyawf khawfni, marmar dir lawnmr-aq harjeq, aqkar dawq teunav nar maqngaeq ya gar khawfni laejae laejae ngaeq-eu laer siqlar mya-awr le. Teumirnae, aqyawf khawfni laeqhmq laf-awr nae laejae nae ngaeqdov lef gar yamawr mirnae khawfni Miqyaer khawfni laqkhaq shaer taef-awr le. Gar aqyawf nae aer lef gar baenae ngaq-anr khawfni ghaqzar lar mya-awr le. Aqdui ha Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrnya aer teugar uqshoe naqba tiq-eu gawr nae lawr jan-eu gar nae ardanq baelar nga laer ngaq-anr khofghaq za lar mya-awr le aqyawf nae ngaeq lef gar nar nymr tiqpov nar-aq, ngaeqtsaf-iq ma-awr le ngaq nae ngar ngaq nae za-euq jeq-anr baenae-awr le, ngaq-euq khawfni gar naqba oeq Yahweh Rapha laer Miqyaer-aq ngaq-euq nargawr lavtaq-euq Miqyaer mae laer-eu gar nae ngaq-euq nar ca gar baenae-awr le, siq laer ya aer nga lawr-eu heugar baenae, tiqkawv lof aqdui ha parhaw ir ma. Ca lafkhoer aqjox lof boftaq nga aer ngae tiqjawr, nargawr taqler ni gharduq khawf lawrdan-euq mae. Heugar nae oeq jeq ngaq jeq laer jav gar gar tiqjeq sar tiqjeq haw-iq ma-awr le, tiq nar Heqlaqsar dawq, story laer-euq teu nar maqgeu nya de ภาษาอังกฤษ mirnae lawr. Aqkaq pawnae aertaq-euq nar buq-ir-eu kakhof-eu jeq heudawq-aq, buq-ir-eu taqler-eu shawrlar hawr-eu muiqlar-eu laer aermawf-eu mae. Awr le, nar-aq teumirnae ngeur mae awr le, Yahweh Rapha laer aer-eu tsawrmyanr teu-eu Miqyaer-aq nargawr lavtsaq nya-eu, geu nar khoertav maqngeurni aqdui ha-anr baenae shawrlar ni mrnaeq laf nya nga awr le. Miqyaer nar aqyawf uqshoe ba พี่ Aqliya khawf ngaeq lef mya. Miqyaer teu, Sanqpaq Yeqsur teu tiqdui nar gar maqaer bi taqler ghawqmya jeq aqyawf lavtaq naeq-euq mae awr le. Mirshaq khoertav yawdaef daef ngae, khoerlof durni ngeur mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer tiqpav navnav jawrshar maqdov lar-eu maqngeur nar uqduq nar ghawqmya laer ghaelar nya jeq jav mya lawr. Heulof-aer ngae aqdui ha khawfni nuijan anr nae Miqyaer baenae shar ngae Miqyaer bi taqler gar, ngaq daefzir nae khawfni tanqpuq haw jeq jav ma awr le. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, heugar heu khawfni Heqlaqsar dawq sozo nar aqkaq pawnae aernar, buq-ir-euq taqler-euq heudawq-aq, bimuiq lar bi taqler-euq shawrlar-euq byanlar-euq laer aermawf-euq mae. Heu khawfni naqba tiq kawr nae aer taq nar maqbeugar ni caev mya awr le. Heugar nar yaerbof nyiq deuv aertaq ya awr le. Heugar nyiq lafkhoer gar nae ghaqkhaer deuvma 14 deuv yaq ghoeq lafkhoer heugar yaerbof heu tsanr baenae gui ngae heu nar Pawrluv nae daefle ngae nae lawr aqyawf aqkuir yawcawv mirnae garma tiqtov khawfni maqcan haw heugar ghaq baenae lavsav taqnaeq-euq garkawv pyeuf mae awr le. Pawrluv aqyawf dawq ngaeq ngaeq lof-aer nya lafkhoer aqkuir yawcawv ghaq Pawrluv baenae, Pawrluv aqyawf ngaeq gar baenae narhaq luf ngae, Pawrluv aqkuir yawcawv-eu ghaq baenae hawtsov taq nae yamawr ngaq ghaq, aqkuir yawcawv-eu gawr-eu ghaq lawr aqyawf jan nuima teu taqler mawf-eu jan nuima teu tiqbyan ni anr nga laer hawshiq-aer nae, nar deuv yaq shir-anr baenae gui ka-iq ngae, Pawrluv nae dawq bif ngae tiqjawr daefle ngae nae de arnav zanqler paq nya Miqyaer teu aqdui lafkhoer jawr nae gar mr-eu Pawrluv lafkhoer jawr nae gar mr-euq baqda mirnae, Pawrluv mrnya-eu baqda mirnae maqngeur-awr le. Miqyaer aqyawf lafkhoer jawr nae mr-euq baqda mirnae, nar tserdaf-eu gui ka-iq ngae lawr Pawrluv nae dawq haeq laer bifnaeq taef-aq dawq ngaeq nya-a. Aqkuir maqcan nya-aer ghaq kuirkuir cawv-aer ghaq lawr muiqlar-awr nae sanqnya lar laer-awr taq awr le. Ngeur nar heugar heu tsanr baenae yagui ngae, ngaq gar baenae Miqyaer-euq baoq huiq jeq teu arnavni huiq-awr nae maqaer nya nga laer khawfni heulof-aer mawrlar mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr teu Yahweh Rapha laer teu nar tsawrmyanr kur nga aerlawr khawfni tsawrmyanr navmaqtser Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daef yaf-awr nae mr yaf jeq nargawr lawqmur bi taqler shirgar bi ghofdaef lar-awr haeqgawr khoerdeuq nga awr le. Aqdui ha daefzir-anr baenae aqdui ha khawfni yur-awr nae lawr dzawgeuf-awr nae aqdui yamr tsaf ir-eu jeq awr le. Ngeur nar khoertav maqngeurni nyiq deuv tiqdeuv nar awr le Lormav deuvma 10 deuv yaq ghoeq lafkhoer khawfni heulof aertaq-euq mae. Aqdui jan-awr nae Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer aqdui kaqmae nae aerdov ngae tiqjawr, Miqyaer shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer khawfni aqdui nuima lafkhoer nae jan nar, aqdui kakhof jeq za mae laer heulof aertaq mae. Ngeur mae aqyuif aqnyir deuq, haeq nymr tiqghaq navnav lafkhoer-anr baenae Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf mawf-eu tiqghaq navnav jawr maqsiq. Maqngeur nar, nargawr baqda mirnae ngaq nargawr heu mawf-eu gar ir khawf maq lavtaqler, aqgeu gar aqjeq bi haw ir aqjeq jav ghaq dzaq khawf maq taqler nya laer heulof-aer shaqloq tiqghaq navnav jawr paq. Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf-awr nae, jan nuima nae Sanqpaq Yeqsur-anr sharpov-awq laer aernae mawf mir-a. Jan nuima nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae sharpov-awr nae, jan nuima nae aqyawf-anr bae shar ngae tiqjawr, aqdui nargawr jeq aqdui lafkhoer javluf jeq khoer Sanqpaq Yeqsur marmar dirni aqdui-anr baenae lavtaq naeq nya mae laer heulof-aer ghaq parbi naeq mawf mir-a-awr le. Nar heugar baenae smr lafkhoer baenae parhaw ir ma. Heugar aqjox-aer taq ngaq nar, yanrdawq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof naeqlaf-euq mae laer heulof-aer taq-euq mae-awr le. Ngeur mae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha gar baenae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr gar nae aqpoeq aqbawr zir nga-awr ngeur mae-awr. Aqpoeq aqpiq khoerngae ba tsawrhaq deuq yaqkhaer yaq-euq aqcawq nar beu aer mae lawr. Khoerngae baqdanae aqyawf aqpoeq aqbawr zir nae yaqhaer yaq-euq khoer jav caf le nga, yaqhaer bi yaq nga laer lmqmr jav mae lawr. Aerlawkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr baenae jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf ngae, zaqkhaer yaq-eu jeq khoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kaqsir naeqlaf khoer nae, aqdui ha-anr baenae yurdzae naeqlaf mirnae, aqdui Yeqsur-anr Kali-anr hageuf-awr nae jan ngae tiqjawr, yaqhaer yaq-eu jeq khoer khawf ni aqdui-anr tiqjeq maq lavshoeq lar nya laer heulof-aer aernaeq mawf mya-awr le nar. Heugar baenae Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvyaq 13 lafkhoer khawf ni heulof-aer taq mae-awr le. Kali-aq aqdui-euq gharduq yaqhaer yaq gar yadaq-euq mirnae, yaerdawq-eu lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae laer aertaq mae-awr le. Aqmeq awr le. Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer teu lawr aqyawf aqli tiq ghaq taef bijawr jawr-eu lawr khawf ni Sanqpaq Yeqsur teu mirtsaq khoertav maqyawf ka lawnmr-aq, aqdui daefzir aqjox javluf-anr maqsiq awr le. Aqnymr baenae aqdui buq-ir-eu jeq-anr khawf ni yasiq nya lawr-anr maqsiq, nargawr taqler nya mae maqngeur nar, nar-eu jeq-anr nae khawf ni Sanqpaq Aqda Miqyaer teu lavtaq nya mae laer aqdui yasiq nya lawr-anr maqsiq. Aerkhawf ni nymq nar awr le, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqda mirnae, aqdui nymq nargawr jeq parya daqluf lawr khawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr shar ngae, aqdui tiqpov taef tav laer maqtaqler lawr khawf ni Sanqpaq Yeqsur tiqpov arcuiv arcuiv aqdui-anr baenae lavtaq naeqlaf-euq mae awr le. Nar teumirnae yaqkhaer yaq-eu jeq maqaer, maqngeur nar tiqghaq navnav heugar bae hawluf aqyuif aqnyir deuq khawf nae mawf mya. Laer aer mae lawr aqcawq beu, teudeuq teunymr teupaeq yaq teu yaqkhaer yaq-eu jeq yadaq ngaq ler laer lawr. Teulof lawqmur aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-awr nae janlar nar, yaqkhaer yaq-eu jeq khawf ni maqpar jav mae laer heulof-aer ghaq bif naeq mawf mya awr le. Teumirnae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir mawf, nargawr jeq-anr nae buq-ir mawf ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae nuima pan-anr nae hageuf-awq laer khawf ni, par kurcawq mawf-awr nae ghaq khawf parbi naeq mawf mya awr le. Nar heugar baenae tsa lafkhoer nae naqba oeq awr le. Heugar aqjeq aertaq nga nar, aqyawf yanar-eu markhaeq-eu baqdanae aqdui taqler-euq ma. Aqmeq awr le. Uqshoe baqdanae aer-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, uqduq baenae aqgan uqkhov bikhov, aqlaf nyiq gar khawf smrsaeq bitaf, aqkuir khawf smrsaeq bitaf, byagar khawf ni ganq nae bicawv-awr nae, aqyawf awr le. Aqjeq ghaq tsawrhaq yaq lawnmr-a sharnoeq haw aqyuif aqnyir deuq, micaer arcuiv cuiv taer yatanq ya lavnar, arcuiv cuiv taer tanqlov-ir khawf arnar narsaef mir-a laer heulof-aer mae awr le. Sharnoeq haw Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqjeq-ir maqlaeq, aqyawf tiqjeq maqmr banq gar nae, mirkhanq yaq gharduq aqdui-anr ghawqshaq gaq baqda mirnae aqyawf nae yanar-euq yayoer dovle-euq shiq khoer baqda mirnae, aqdui-euq lafkhoer-anr baenae taqler-eu jeq zalar nga. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq khawf ni heulof-aer nae mawf mya awr le. Sanqpaq Yeqsur baqda mirnae aqdui puq-ir jeq javlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqda mirnae aqdui noeqtmq jeq javlar-euq ma awr le. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, noeqganr lar kar-euq aqdui haq, ngar heulof narluf heu aqjanr mirnae bi nar saef maqsiq nya laer heulof noeq ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kashir-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae yurdzae jir-eu mirnae, iqnan nae tafnar ngar taqler ma laer yawqhar yawqha heulof-aer dawq bif haw-awr le. Heulof-aer dawq bif ngae, marmar dir taqler-eu jeq yamawr mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Geunar ngaq hmq tiq hmq nar, guiqshuir arlawr katur-euq gar haw-awr taqler-eu heugar-eu nar, bawrtsanq sanqbof lafkhoer khawf ni gui ngae mawrlar mae awr le. Morseq-euq zirghanr baenae arlawr dovlar-awr nae bi tov nar, geunar tiqdaq nar shir aerlawr khawf ni Sanqpaq Yeqsur aryaq bifnaeq nga. Morseq gar aernaeq nae arlawr khoer katur nae, shuir arlawr khoer katur nar, heugawr bae haw tsawrhaq taqler mae laer tov lof-aer dawq bif-aer Morseq mrcaw-awr nae Morseq khawf ni aernaeq mae awr le. Zaqlanr deuq laer ya aer nga, Morseq nae sheuqdov laf-aer deuq-anr baenae lawr, nawqha aqgeu ghaq buq-ir ma, aqgeu ghaq taqler mawf nar, guiqshuir, Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq awr le iqbax sharpyaeq ma. Yawjuq juq mirnae-awq ni ngaeqlaeq lar jeq jav mya awr le. Morseq aqyawf ha bae aernaeq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq khoer aqyawf ha dawq of arjir dov mirnae lawr, tiqjeq nyar tiqjeq Morseq nae maqngeur lawnmr uqduq aqsur maqnar paq nga heu-awr, ngaq ha gar jawr nae yaf arcuiv cuiv gar baenae tiqpov aqnav sheuq ghae khawf ni, ghoe laer uqduq nar mya laer heulof ghae jeq khawf javlar mya awr le. Teumirnae Morseq aqyawf ha baenae aernaeq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq gar baenae, aqsurghaq buq-ir mawf, aqsurghaq daef mawf, aqsurghaq taqler mawf nar, gar baenae katur taq-euq guiqshuir arlawr teugar baenae haw tsawrhaq taqler mae laer aernaeq ngae tiqjawr, heugawr baenae bi tov nar-eu deuq khawf ni, heugawr baenae ya hawmawr tsawrhaq marmar dir taqler-euq mae awr le. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqdui tsawrhaq yaq-anr bae khawf ni yuf-awr nae, aqcawq-anr bae khawfni bi lavtaq naeq nya nga laer khawfni mawrlar mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae haiq heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a awr le. Heugar heumyavni lafkhoer gar nae ngaq gar nar aqgeu hmq ghaq zalar nga aer ngae tiqjawr, naqba oeq, aqyawf ya nar-eu markhaeq baqdanae aqdui taqler jir-eu ma laer aer-eu lof-aer, ngaq bae nae ghaq zalar mir-a le ngeur mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqnymr nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur teu ngaq gharduq shirdan-euq mae laer, ngaq gharduq shirdan dzeur-euq mae laer teulof yasiq nya khawfni, ghawqmya pov aqyuif maqtaq huiq nya, ghawqmya pov nuima lafkhoer gar bae nae, aqlaer noeqnoeq-anr maqjav-awq lawr, ngaeqlar-eu jeq jir jav-awq lawr. Aerlawr khawfni nymr par sharnoeq lef ngae, maqawq nya-awr le. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui mrnaeq laf-eu jeq teu yawdui ma-aer pyeuf-eu jeq pyeuf mir-a. Nar teumirnae heugar hawluf aqyuif aqnyir deuq khawfni heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr ya narluf-eu jeq nuima narluf-eu laf maqngeur nar, shiqshaq jir mawrdo mawrlar-eu jeq heugar narluf-eu laf maqngeur nar, lafkhoer paw maqmawr lar gar narluf-eu laf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae nae nuima pan-awr nae hageuf-awr nae, maqya hageuf deuq nar khawf hageuf-awr, nar jan dzeur deuq nar khawf nuijan anr-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae nae tanqshar-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer nar aqdui jan nuima-anr nae shar ngae tiqjawr, aqdui nae shar-eu jeq-anr bae nae Miqyaer bipyeuf lar mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a le. Nymr nar khawfni saqlaqma pae-eu gar bae nae aryamq parbi caf naeq ma. Yawmuiq mir-a lawr nyiq nga lawr. Yawmuiq mir-a-awr jeq, ngaq nae dzawgeuf-eu jeq nar khawfni heugar uqdzan nae dzawgeuf lar ma lawr. Yawqve lafpaq Miqyaer-aq ngaq-anr nargawr lavtaq-euq Miqyaer mae laer gar nae dzawgeuf lar ma lawr. Ircaf ghae ngae tiqjawr khoerba da irkeuv ngae, Pawrluv-euq aqgan garkawv maeqbanq gar taqjan laer nga lawr. Heugar deuq-anr nar-awr jeq lawr, 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 7-awr nae 10 keuvni aerkeuv taq nga lawr. Heugar deuq aertaq-euq nar, ngar tiqpov guilar ma lawr, deuvyaq 7 nae 10 lafkhoer, ngar panmaeq-eu jeq ghawqmya jeq-anr yamawr-euq mirnae, ngar nuima ardzaeq-aer maqbi huiqni, ngaq-euq shiqshaq mawrdo-anr aqgan tiqgan cawvluf-eu mae. Aqgan khoer-aq, naef saqdaq-eu ghaqkhaer pyeuf-awr, ngar nuima ardzaeq-aer maqbi huiqni ngaq-anr khaeqluf-eu mae. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr aqgan heu gheudov dzaenaeq laf laer smq pov keuvni shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr, ngaq-euq ghaq pyeuflar taef-a, byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr dzoeqsmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. Khoermirnae, ngar Kali-euq gharduq laqkhaq caertavni ghaq baq-eu yaeqbawq-aer aerlar-eu nymq-mr, nymq-awr ju-eu, khaeq-awr khav-eu nuima shaqzanq mr-eu heudeuq-anr daq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq baq ngae, ngar ghaq khav-eu ma. Heugar deuq-anr par ircaf ghae ngae arlawr, Pawrluv-euq aqgan garkawv-anr maeqbanq gar taqjan laer aermawf nga arlawr. Pawrluv nar heujeq lawr, aqyawf nar heujeq lawr nargawr maq lavsav taq ghae ngae nar, Kalizaq-anr baenae khaeq-awr khav tiq ghaq pyeuf mae lawr. Yawrguv lar paq ghae-a lawr, Kalizaq-anr bae tawqtav tsawrhaq lawr-iq, nyaef nyaef-aer saef saef-aer tae-eu tiq ghaq pyeuf-a lawr. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer siqnya lar ngae tiqjawr, aqyawf nargawr lavsav taq-eu heujeq lawr, Miqyaer zmq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Gardeur bae par-awr tsaf ngae tiqjawr, tiq nar khawf ni shiqshaq-euq aqgan cawvluf-eu laer aer-eu-aq, lof-aer laer aertaq-euq gar hawngae, yawjeq majeq aermawf-eu mae arlawr. Hawnar nyiq nar khawf ni, aqgan laer aerngae nargawr-anr aermawf-a laer, yaerbof tiqgar-iq maqaer keuv taq-a jeq arlawr. Heugar nar khawf ni bawrtsanq sanqbof khawf anr nga lawr, 33, yawhuiq 33 yawzaq 35 hawr nae, Yawzaq 55, yawzaq 55 nar, Yawrsuv sanqbof khawfni anr nga lawr. Yawhuiq 23 yawzaq 15 lawr. Hawr nar khawfni, yawzaq 13, yawjuq juq nya. Hawr nar, naqpav smr nar khawfni Heqlaqsar dawq heugar deuq bae aqjeq laer gui nga yawbav-awq. Ghaqkhaer laer aermawf-eu nga lawr. Heugar nar khawfni 188 pov zmqtaq-eu yawqpov navluf tiqjeqpaq-anr maqngeur-eu tiq ghaq paq-anr aermawf-eu mae laer aermawf nga lawr. Nar hawr nae Pawrluv aqyawf-euq shiqshaq-anr aqgan cawvluf-eu laer aer-eu khoer-aq, naef sanqpaq Saqdaq-eu ghaqkhaer-a laer aermawf-eu mae lawr. Heugar deuq hawkaq ngae tiqjawr nar, uqshoe aerlof-aer Pawrluv nar, Miqyaer maqsiq nya lar ngae tiqjawr khaeq-awr khav-eu tiq ghaq lawr. Kalizaq-eu baenae, urjeq lawr, aqyawf khawfni Miqyaer baenae yaw-aer tawqtanr tsawrhaq pyeuf nga lawr nar, Miqyaer siqnya lar ngae tiqjawr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq tiq ghaq haiq laer pyeuflar gar dur nga lawr. Tsawr jeq lawr, mqhawr nae povlav par-eu tsawrhaq lof dur nga lawr. Miqyaer maqsiq nya lar ngae nar, aqcawq baenae tiqjeq laer lawr-iq nar, Miqyaer siqnya lar nya lar, aqlawq muiqlar taq laer, aqduimaf tsawrhaq yaq lawr nar, teughaq teunar nar muiqlar nya laf le laer lawr-iq, arjeq lawr, yawawq laer yadzaq nar beu tawq-anr ir tsawrhaq laer khawf aer nya nga-iq, aqcawq bae diq-awr saef-eu dov ghae anr ir nae ghofdov lar-eu tsawrhaq, teunav nar parlar nya laf le, aqduimaf tsawrhaq yaq hawngae tiqjawr beu, arjeq laer mya lawr, jancoer paq ghae mae laf teu laer. Aerkhawf Miqyaer nar tov-aer gar maqhaw ni aqyawf arjeq lawr zmq tiq ghaq pyeuf mae lawr. Nar, heujeq lawr aqyawf, uqshoe heujeq aqnyir ba khawf ja keuv mya lawr Pawrluv nar, heujeq lavsav taq-euq lawr, aqkuir khoerghaq khawfni lavsav taq-euq khawf ngeur laer nar, khoer maqngeur khawfni yawmyaq gar ir ir-aer lavsav lavsav can laer khawfni tiq ghaq pyeuf mya lawr. Khoermirnae, aqduimaf Pawrluv daefzir nae ya dzawgeuf heu nar, aqgan laer aer heu nar, aqgan nar aqduimaf maqyaer maryaer lavcawv taef khawfni navlar mya lawr-iq, aerkhawfni aqgan-euq gardeuv-anr maeqbanq taq gar bae taq jan laer aer heu nar, aqgan nargawr nar heujeq lawr, nargawr tiqjeq bae aermawf-eu maqngeur nga jeq, aerkhawfni yawjeq maqjeq dawq nae Pawrluv baenae zmq taq-euq laer tov lof-aer aermawf-eu taef nga lawr. Gardeuv arsaq saq-ir gar par haw nar khawfni, naef-eu sanqpaq nae lawr, Saqdaq ghaqkhaer-anr nae zmq nae heujeq aermawf nga lawr nar, maqsiq-eu gardeuv Jarlif par haw ka ngae tiqjawr, heujeq lawr, aqyawf Miqyaer baenae smq pov keuvni ngaq-euq nargawr aqgan gar, aqjeq laer kur-a, aqgan-euq garkawv heu yurdzae naeqlaf laer shar ngae tiqjawr, Miqyaer nar aqjeq laer aerkhof naeq nga laer aernar, yawzaq 10 baenae haw ka ngae tiqjawr, khoermirnae ngar Kali-euq gharduq maqngeur nga, aqnyir ba, ข้อที่ 9 Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr, ghaq baq tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joersmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer yaeq mawf mir-a laer teugar baenae ghaq zalar mir-a lawr. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf baenae aerkhof naeq-eu dawq baenae ghaq zalar mir-a. Miqyaer nar aqmyanluf aqdui khoertav guiqlanq yawdzanr javluf nga laer tov lof-aer mawrlar mir-a lawr. Yawmuiq mir-a le. Saqlaqma pae-awr nae ngaeq naeqlaf khawf yawmuiq mir-a. Nymr nar sanqbof maqpyawq 20-awr le. Heugar baenae Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr tsermyanr laer aer-eu gar baenae, yaerbof heudeuq tiqkawv lof gui ma-awr le, aqdui ha smr-aq lawr. Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 9 lawr. Gar baenae tiqkawv lof haw ma-awr le. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr ghawqmya jav-awr, kurmuiq taq-euq lof-aer muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq. Kurmuiq heugar baenae aertaq-euq nar, heugar beuni tsermyanr taer yurlaf nga lawr. Aerkhawf ni kurmuiq taq-euq Miqyaer tsawrmyanr teu nar, ghawqmyani jav mae de aqyuif aqnyir deuq, nawq ngaq-euq gharduq aqgeu hmq pyeuf lawr-anr maqsiq-awr le. Teumirnae heugar bae par haw ka-iq ma. Nar heu tsawrmyanr tsermyanr lafkhoer gar nae ngaq baenae nar, ghaq zalar-awr nae ngaq nae ghaq zarzur geuf nar nyiq myanr jav mya-awr le. Tiq hawr nae nyiq, Yahweh Shammah nar aqgeu jeq laer aermawf nga aer ngae tiqjawr, heugar jawr-eu Miqyaer laer aermawf mae-awr le. Ngeur mae, Miqyaer teu tiqjeq nav yaqdeuq-awr baenae narhaq-ir ngae, khoerngae ngaqha-anr bae khawf ni aryuif ardov deuq maqsiq nya ngae ngaq ha nar ngae, Miqyaer aqgar jawr-a nar Miqyaer mq khoertav jawr-a laer taef aernaeq mya lawr. Marpar dirlo nmr maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer teu nar mq khoertav taef jawr maqngeur nga khoerngae nar, mq khoertav shir nae ghofdav ler-aq laer aer mirnae nuinoeq lafkhoer-aq Miqyaer mq khoertav bae jawr nae ngaq ha bae hawsav luf mae laer tov taef noeq mya lawr. Aerkhawf ni maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer teu aqyawf daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, mq khoertav taef jawr maqngeur nga laer yasiq nya nga nymr pov nar, aqdui nae jawr, aqdui khair gar jawr, mirtsaq heu shif-eu lafkhoer baenae Miqyaer yawqgar navluf jawr, yawqcanr navluf Miqyaer maqjawr aer-eu teu tiqgar maqjav nga. Teumirnae haeq laer aer mae lawr, Miqyaer gar baenae aqgeu deuq civ yaq-ir khawf ni maqcaev dzer nya laer pov-aq, Miqyaer yawqgar navluf jawr mirnae, Miqyaer aqlaf lafkawv lafkhoer-anr mirnae, Miqyaer yawqgar navluf jawrluf mya laer. Teumirnae tiqpav nav ngar khawf ni tiqghaq taef-aer ya-ir yalar yacan ngae, tiqghaq taef-aer yajawr ngae khawf ni, yawmyaq pov khawf ni siqlar mya, Miqyaer ngaq gar nae jawr mya laer nar ngaq-anr baenae heugar Miqyaer ngaq nae heugar jawr mae laer aer gar heugar nae, ngar ngaq garkawv nae arciv civ aernaeq mawf mya-awr le. Khoerngae ngar gar yaerbof jawr-awr nae irkhanr baenae pif teu yaq nae irkhanr ghof-ir laer ngae, lawkheu tae-aer nae ghof-ir ngae, ngaq baenae lafnav laer-awr, yufkhav keuvlar nya yufkhav kav nae lawrgawv gar baenae coeq arciv civ ngar par ca maeq-awr le. Garma nae irjeq nae lawrgawv gar ir-anr keuvlar ngae, ngaq-euq gar tsawrmyanr ngaq bae lawr yawqha tsawrmyanr lawr arba laer kur-eu gaq le-a le nar, tiqpov daer laer coeqnoeq lar nya-awr le. Nar teumirnae Miqyaer ngaq nae maqjawr lawnmr-aq lawrgawv gar coeqpuf nae tiqghaq maqpar mawr nya mae ngaq gar baenae-awr le. Nar teumirnae heu nar-aq ngaq nae yatanq puq-eu jeq aer ma. Miqyaer heu marmar dirni ngaq nae jawr laer siqlar-eu yawqgar navluf jawr, jawr nga laer khawf ni siqlar-eu nar, nyiq myanr tiq myanr nar, Yahweh Shalom laer-awr le, aqkaq paw nae aer nar, nuisar bif-eu Miqyaer-awr le, heugar yaerbof tiqdeuv gui nae mawf mya-awr le. Girdoq khoergar lawrduq tiq hmq tsov-awr, Sanqpaq Miqyaer-aq nuisar of-eu jeq pyeuf-eu mae laer myanr-euq mae-awr le. Nuisar bif-eu Miqyaer-awr le ngeur mae. Sanqpaq Miqyaer teu nar aqdui-anr baenae nuisar bifnaeq laf nya-eu, aqdui-anr baenae nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya-eu Miqyaer pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae gar hawlof aqyuif aqnyir tiqghaq navnav, nymrshawr jir garkawv nae laf, maqngeur nar yawqha yaq garkawv nae laf, maqngeur nar yawqha garkawv nae laf, tiqjeq navnav nuima suqsaq luf-eu jeq jav nya lor. Maqngeur nar noeqshaq shaqyanq-eu jeq jav nya lor. Miqyaer-eu gar baenae nuima pan-awr nae aernaeq-awr le. Khoerngae tiqjawr Miqyaer-euq laqkhaq shaer nuisar of-eu jeq, nuisar khoer Miqyaer aqdui ha-anr baenae bifnaeq laf gar aqdui byacaevni yamawr mae laer hawlof-aer aernaeq mawf mya-awr nae nar teumirnae ghawqmya pov ngaq daefzir lafkhoer khawf ni ghaelar nya mya, nuima suqsaq lar ngae lor. Maqngeur nar yawqha nymrshawr jir garkawv nae bae aqjox yajanr laer heu laer bae nuisar maqya nyi lawr noeq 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 noeq-aer heulof ghae jeq jav mya. Aerlawr khawf ni nymr par-aer saqtiq javlar-awr nae noeqganr lar nae Miqyaer baenae shar ngae tiqjawr, Miqyaer teu nar marmar dirni ngaq-euq daefzir maqaer, heugar hawlof yawqghaq navluf daefzir maqkhaq aqdui daefzir-anr baenae nuisar bifnaeq laf nya mae laer, heu nyiq myanr lafkhoer nae ngar ghaq zalar-eu lof-aer-awr le aqyuif aqnyir deuq khawf ni heulof-aer ghaq par bifnaeq mawf mya. Nar nawnyaf nyiq aqgeu myanr baenae ghaq zalar nya laer nya aer ma lawr. Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr 10 myanr arlawr heugar nae khawf ni Miqyaer muiq-eu gar nae muiq mya lawr, Miqyaer muiq-eu laer aertaq-euq mya. Heugar deuq nae naqpav smr hawr nae naqpav oeq bae ghaq yalar mya lawr. Ngaq-euq gharduq nar khawf ni Yahweh Elohi laer lawr. Aqgar deuq aqyawf-euq dawqtsuif nar khawf ni yawrlof-aer bosav-eu Miqyaer, Yahweh Miqyaer ngaq-anr yawrlof-aer bosav-euq yawsanr mae laer lawr. Naqpav oeq nar khawf ni Yahweh Yirle laeqhmq naeqlaf-eu, laeqhmq naeqlaf zanqnaeq laf-euq Miqyaer, Aqbyaqhaq Irtsav-euq danzar Yahweh Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawrzaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae arlawr. Gardeuv nae ghaq zalar mir-a arlawr. Khoerngae jawr khawf ni, khoerba dzeurlaf nyiq jawr khawf ni heugar deuv nae aer-eu jeq arlawr, ghaq jawr-eu jeq lawr, jawrgeuf-eu jeq khawf ni anr mae arlawr, gardeuv bae arlawr. Heugar deuv-anr nar, Yahweh Elohi laer heu hmq nar khawf ni aqdui khoerjeq lawr, Miqyaer nar aqdui-anr baenae-euq yawr lof-aer bosav naeqlaf-euq arlawr. Yawr khawf ni yawsanr maqjawr nar khawf ni yawr yawqha maqghav dzaq nya, maqpov dzaq nya arlawr, byov ir-eu garma khawf ni javluf mae arlawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq khawf ni Miqyaer naeq-aer dawqpae taq ni maqjawr nar, Miqyaer nae maqkaiv shef nar lawr, aqduimaf banq ir-eu jav nae saqdaq aqduimaf-anr murjur jur lar-eu jeq khawf jav mae arlawr. Teumirnae Miqyaer nar aqduimaf nae-aer dawqpae taeq ni jawr nae aqduimaf nae-aer bosav naeqlaf mae arlawr. Nar hawjeq heugar yawe yirle aer lo hmq ngeur dzaeq ghaq yawduimaf yalar mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf beu tiqjeqpaq loq nar beu Miqyaer bae sar mir-a lawr. Aerkhawf ni yawmyaq pov Miqyaer aqduimaf-anr baenae-euq aryamq maqtsaq lar ngaq siq laer tov lof-aer maqbif naeqlaf khawf ni jav mir-a lawr. Aerkhawf ni aryamq tsaqlar ngae tiqjawr aqduimaf maqnoeq keuv-eu gar lawr, maqnoeq keuv-eu gar Miqyaer aqduimaf-anr bae laeqhmq naeqlaf mir-a laer tov lof-aer dzawgeuf ma lawr. Nyir arli ya lawr nar, geu hmq nae ghaq yalar nya. Ngar nar ngaq hawr nae kof, ngaq nar Yahweh Nissi jeq พระเจ้าผู้เป็นธงแห่งชัยชนะ parloq parlaer-eu pyeuf-eu ชนะ ghaqler jir-eu parloq parlaer jeq nar, Tmq-eu dawq nar aqgar nae dovlar nga, dawqtsuif nar, tmq dawq aqgar nae dovlar nga nar, dov-ir sanqbof deuvma 14 baenae tir, Irsaqleqlav, Aqmaqler, kawvlawr nar, Aqmaqler, aqkaq nar Aqmaqler, Aqmaqler tsawrhaq nae guirdeuv deuv ngae, Morseq aqnae gawqyoeq bafdir ngae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ghaq kavlar jeq aerkhawf, Morseq gawqyoeq armyuv bafkhav nga nae ghaq jir-a jeq aerkhawf, nyiq ghaq aqyawf dawqpae jawr nae aqloq hawr nae heu nae kur nga. Khoernyiq ghaq arcar arma jawr nae aqlaf, Morseq ghaq jir ngae aqlaf bafdir naeq-aer nae Miqyaer ghaqler jeq bifnaeq lef jeq. Nar, teugar nae ghaq yalar nar, ghawqmya pov tiqghaq taef-aer tiqjeqpaq yadzanr ngae, guv jeq ghawqmya jeq mrlar nya dzanr nya mae laq. Maqngeur nar, yawpar dzeur-ir nya mae laq nae lawr. Aerkhawf teugar aertaq nga lawr-ar, Miqyaer-aq aqyawf parloq parlaer-euq ghaq ir-eu ghaq ma nae, nar nyiq hmq tiq hmq nar Yahweh Tsidkenu พระเจ้าทรงเป็นความชอบธรรม tsaq-eu dawr-eu Miqyaer jeq, ghawqmya pov, jirmaf tsaq-eu dawr-eu jeq tsawrhaq ya nae taef pov mir-a lawr-ar-eu, teughaq ngaq baenae bifnaeq nya paq maqngeur nar, khoerghaq bifnaeq nya mae nae aerkhawf jirmaf ngaer ngaq-ar, tsaq-eu dawr-eu jeq tiqghaq jirmaf baenae bifnaeq nya ghaq nar, Aqda Miqyaer mae nae, nar, Jarlif heudeuv aer lof-aer, Yeqlaqmir deuvma 23 deuvyaq 6 ภาษาไทย pawnae gui ma de. ในสมัยของท่านยูดาห์จะได้รับความรอด และอิสราเอลจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย นี่เป็นนามซึ่งเราจะเรียกท่าน คือพระยาห์เวห์ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา ค่ะ ngar nar, Yawmuiq mir-a laer, tiqghaq tirghaq ghaq zaler-eu jeq khoernmr maqdur ler-a laer nar, teumirnae aerlawkhawf ni yawqhmq navluf heu yawmuiq mya laf nar, yawmuiq mya tiqghaq tiqghaq lafkhoer tiqjeq arcaev arcaev aryamq tsaqtsaq ni aqdui ha loqlar-eu, aqdui ha ya zmqlar-eu, aqdui ha siqlar-eu khawf ni heulof jav mya lawr laer, tiqghaq tiqjeq tiqjeq aer ma. Nymr nar beu Yahweh Shammah, Yahweh Shalom, Yahweh Elohi, Yahweh Jireh ghawqmya jeq lawr-euq heular nga laer-a. Heu nar Miqyaer-euq tsawrmyanr pyeuf nga-awr laer heu nar maqshir khawf ni jav mae. Awr laer nar teumirnae ngaq ha smr ghaq nar heugar naq-awr nae awr laer haeq gar nae nar dawqcar yawnymr nymr laer tiqpov pan davlaf ghaq nar, arnu nar saqlaq mani ni khawf ni par ngaeq tawf lar mae awr laer. Yawqnavluf-anr baenae guiqlanq huiqma de. Ngar dawqcar tiqbymr ghawqshaq gaqnya ni laer-eu dawqcar mae. Haleluya! Aqyawf yawmuiq mirnae Yahweh Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq uqmaq maqbyav yazir zif-eu mae. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm-awr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Haleluya, jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Aqnyir-awq navluf arlawq. Oeqsoeq nar, gar mr cawq smr nga arlawq. Oeqsoeq yawqha nae aer-eu gar nae ngar arciv yawnymr nymr laer saqloq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma arlawq. Ardanqbae ghaq nae aer-eu arlawq, hawrjeq Yahweh Rapha nargawr lavtaq naeq-eu Miqyaer. Dawq teudawq nar Yahweh Rapha teudawq nar yawqha navluf, Miqyaer-euq tsawrmyanr teumyanr yawqha navluf tsaqtsaq ni-aq siqnya mae arlawq. Arni gar tiqjeq aqjeq mawf nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nargawr pyeuflar-awr ni ircuf khawf maqdawr nyani pyeuf-eu nae oeqsoeq aqyawf aer mae lawr lawr, aqnyir aqli aqyawf Maqlar laer kur nga lawr. Nar arbawr khoer tur-awr nae pyeuf-anr ngae tiqjawr kharjawr ni ghae-eu khoer ircuf yawkaq mirnae maqdawr nya nae arbawr khoer deuv nae baf-anr ngae tiqjawr ircuf dawr nya lar. Aermawf-eu jeq nar nargawr teu aqdui ghaq tiqjeqpaq, tiqjeqpaq nargawr yakaq ngae yawkaq laer aer-eu teudawq nar dawqtsuif aqjeq aermawf nga nar, aqdui ghaq daefzir khawfni nargawr tiqjeqpaq yatanq bur nar, nuima maqsar laqkhaq bya khaqjawv ni ghae-eu khoerjirdzaq-anr, khoerjirdzaq-anr khawfni aermawf mae lawr. Aerle nar, awqsoeq aqnyir aqli aqyawf nae aer gar, aqyawf garkawv arciv sarkir kaq-eu jeq mae laer noeq nga. Aqyawf daefzir Miqyaer nae zanqler par janrnaeq laf-eu nargawr lavtaq nae ghawqmya jeq jav. Aqjeq Yahweh Rapha hmq, aqyawf ya-euq mirnae, aqyawf-euq nargawr lavtaq naeq-euq lawr. Aerle nar, Miqyaer nae lavtaq naeq nargawr deuq sarkir kamq teu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu teu, aqdui-a nae sarkir kaq-eu yagaq-eu yawqghaq navluf tiqjeqpaq narluf nar sarkir kaq khoer yagaq-eu baqdanae nargawr taqler jeq jav-a lawr. Teumirnae aqdui-aq daefzir Miqyaer nae lavtaq naeqlaf-eu teu sarkir kamq teu taqguv laer mawfnya-a lawr. Nargawr aqjeq nargawr lavtaq naeqlaf laer dzeurlaf jawr nar beu. Iqbyaer smr khof gar daqsaq lorhaq maqnaeq shir-a lawr. Uqcif paw keuvni guiqlanq shar caw naeq jav mae. Nar jar tiqnan daqsaq lor narhaq ngae, nargawr taqler-eu garkawv sarkir kamq mae aqyawfmaf-a lawr. Aermawf-eu jeq nar Miqyaer nae lavtaq naeq nargawr teu nawq-eu ngaq daefzir jav nar sarkir kamq teu taqguv taqshaq dawr laer aernaeq mawfnya-a lawr. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq nae maq lavtaq nya-eu jeq Miqyaer nae lavtaq naeq-a mae. Yahweh Rapha tsawrmyanr kur taef ghawqni nargawr lavtaq naeq Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Siqdanq ni aqdui-aq khaqduq ni ngaeq ngae tiqdawr nargawr teu ya caev byov nga. Aqjeq mirnae nar nargawr teu Miqyaer tsawrmyanr guv nga. Aqjeq mirnae guv nga nar, Yeqsur Kali yawqjeq navluf ghaqler jir mirnae lawr. Iqbax tiq hmq taef maqngeur nargawr yawqjeq navluf Yeqsur yur jir-euq mirnae, Yahweh Rapha aer-eu teu tsawrmyanr teumyanr Yeqsur tsawrmyanr-eu khawf ngeur mae-a lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nae aer-a nyir-a ba, ngaq-anr nar heugar kawv nae aqjeq garkawv ya nar guiqshir-euq arlawr. Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov le ngae Irsaqleqlav tsawrhaq dawq ghawqmya jeq dov-aq. Guiqshir-euq arlawr teu hmq ngaq daefzir yawduir ma ghaq aqgeu ngae yar khawfni tiqjawr maqngeur le ya ngaq teu garkawv teu kawv lawr. Yaerbof lafkhoer guiqshir-euq arlawr teu, guiqshir-euq arlawr teu Morseq kaqtur naeq ngae tiqjawr lawr. Arlawr teu khartov yawqghaq navluf dof-anr beu lawr. Arlawr teu dof-anr mirnae, nar, tov ghae shaw nar tiqpov laer taf laer khoflaeq laer shir-a laf nar nae khoflaeq laer shir jir maqngeur nga lawr. Dof khoer mawrdo dov lawr ni anrler jir-awr nae hawr taef shir nga. Nar, Morseq aqjeq aernaeq nga nar, guiqshir arlawr heu kaqtur taq-euq, aqyawf nae kaqtur guiqshir arlawr hmq-anr haw-eu tsawrhaq taqler mae laer aernaeq nga. Khoernavni aernaeq-awq ni, haw-eu tsawrhaq jawr le-awr maqhaw-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Haw-eu deuq-aq, Morseq nae aer-eu dawq-anr jan-anr nae haw-euq mirnae, guiqshir arlawr haw-eu deuq taqler mae. Morseq nar ngaeqnaeq taef nga. Aerni ya haw aqsur ghaq nar yawqha nga, ya janr ghaq yawqha nga. Teumirnae haw-euq ghaq taqler-a. Nar, Morseq jir ngaq nae noeq-a lawq. Khanqlanr gheu pyawr pyawr hawler hawler laer khawf janrnaeq lawr maqsiq lawq lawq. Aermawf-eu jeq nar, guiqshir arlawr heu aqjeq ma, aqjeq aermawf nga nar, yaerbof yawshuif lafkhoer-a lawq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guiqshir arlawr ka tur-euq lof-aer, Miqyaer-euq yaqyo khawfni bi kanq tur mae laer yaerbof lafkhoer byacaev-aer taq. Aqsur aerkeuv nar, Yeqsur Kali aerkeuv mawf mae lawq. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-eu, nawq-eu ngaq iqbax duq ngeur mae laer jan-anr nae hageuf ghaq taef-aer buq-ir nga. Nargawr maqkaq, iqbax nae paq siqpur lor ma maqkaq buq-ir nga. Yeqsur Kali-anr lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-euq heu, nawq-eu ngaq iqbax duq mae, ngaq nargawr duq dawqtawv Yeqsur yurjir mae laer jan-anr nae haw-awr nae hageuf-eu ghaq-eu taef-aer buq-ir jeq ya nga aqyuif nyir deuq. Arni nymr-aq, Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae, nawq-eu iqbax duq Yeqsur Kali shirdan mae, nargawr dawqtawv yurjir mae, lafyaq-anr khoertav Yeqsur nae mrjir-euq mrluiv jir-eu gar lawq. Maqjan, jan-anr nae maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawrganq mae. Morseq guiqshir arlawr khanq tur ngae, haw-eu tsawrhaq jawr le, maqhaw-eu tsawrhaq jawr-eu laer iqnan Yeqsur Kali bi khanq tur-euq mae. Aerkhawf ni, jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq jawr le, maqjan-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Arlawq aqyuif nyir deuq, jan nar buq-ir-eu mae. Aqjeq nae buq-ir-aq, tiv, nawr siqbur lanma nae yabuq nga. Nyiq, iqbaxzaq maqpar ngeur ni Miqyaer-aq pyeuf nga. Smr, nawr nargawr jeq yawqjeq nar yabuq-ir-eu nga. Oe jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq baqdanae mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nae yajawr le nga. Lafyaq nawr haw-awr nae jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq ya daefzir aqdui-aq daefzir pyeuflar-eu de. Nar hageuf nar tiqpov-aer tafler shir-a laf lar maqngeur-a. Nawq-eu daefzir-eu Miqyaer zmq-anr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqdov khawf-ir ni nawq ngaq daefzir Miqyaer zmq-a siq. Iqnan ngaq-euq daefzir heu tiv-anr jawr nae yangaeq lar-eu, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngaq iqbax dawqtawv yurjir-eu nargawr dawqtawv yurjir mae laer ngar jan ma. Iqnan heu tiv ya keuvlar-euq Yeqsur Kali baqdanae mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer lafkaq-anr jawrnaeq aqyuif nyir deuq ghaq bimawf nya. Nawr jan-anr nae haw-awr nae, Yeqsur Kali ngaq iqbax deuq yurjir mae, ngaq nargawr dawqtawvluf yurjir mae, jan-anr nae hageuf yawqha nav daef hae nymrcif nae nawq nargawr taqler ni Yeqsur nawq-anr daefzir-anr janrnaeq nya mae. Nawr teunav ni jan ma laq? Jan nar nawq nae jan lor nawq daefzir pyeuflar mae. Heulof ghaq bifmawf mir aqyuif nyir deuq. Aermawf jeq nar yaerbof yawoer pyeuflar-eu garkawv heu-aq, arbar-eu yaerbof yawshuif bi byanlar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Nar smr ghaq tiq ghaq Pawrluv aqgan, Pawrluv-euq aqgan garkawv nae nargawr aqgan cawv-eu nanrhmq naeq-aer tafler-awr nae lawr hawmya dzerdzaq nae maeq gar ghaq dui-a yagaq taef-a arlawq. Aerkhawf ni nymrcif-aq, Pawrluv-euq nargawr taqler-eu maqtaqler navmaqtser arlawq. Haeqgar iqnan nawq ngaq daefzir-anr ghaqkhaer Pawrluv daefzir lawr laqkhaq caer-eu guiqlanq aqyawf guiqlanq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu ja ja-anr can ngae, aqyawf aqgan lanr cawv heugar keuv heugar hmq-anr noeqkeuv noeqkeuv ngaeq maqngeur-a lawq. Arni ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq shar mae, shar mae. Arni Miqyaer nae ngaeq khof naeq dawq ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq gharduq byan khar lof mae. Iqnan dawq teu dawq nawr ngaq gharduq ghawqkeuv mae. Nawr nargawr narnya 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 laer taef-aer mq-eu lawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae Miqyaer guiqlanq yawdzanr byan khar lof, Miqyaer guiqlanq ngaq khoertav byan nga nargawr hmq-aq ma. Daqyan lo nawr taq hageuf laer aermawf ghae aqyuif nyir deuq. Maqshir tiqzir nawq nae taqbi jawr. Ma nargawr hmq ngaq nae mqtav Miqyaer yaq nawr ir-awr. Ngar Miqyaer guiqlanq yawdzanr byan khar lof mae. Miqyaer guiqlanq can ngaq khoertav iqnan keuvni yawpar yadzaq yadawr yadu yaghaq haeq yawmuiq jawrshar dovdov yadaef-eu. Aqshir taef ghae teugar noeqkeuv noeqkeuv mq-eu aqdui-aq nargawr narnya uqduq narnya uqduq narnya uqduq narnya uqduq taef nan dov nar yuf taef yuf mawf hae gar nar aqjeq nar yawdoer doer pyeuf nga. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq baqdanae yawmuiq jawrshar dov Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq heulof Miqyaer guiqlanq jaceuq uqduq maqnar tiqjeq maqghae lafsaq lavma-awq laer narhaq-eu khawf jav paq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqduq maqnar jeq heulof aermawf mq-eu aerkhawf ni uqduq narlar ngae mae aqjeq ghae aermawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr byan khar luf mae laer aqdui-aq jaceuq ngae tiqjawr nargawr teu aqgeu ngae taqler maqsiq uqduq nar teu aqgeu ngae taqler maqsiq aqyuif nyir deuq haeq heugar aermawf ghae. Teumirnae yaerbof yaerdawq nae pyaer-eu navmaqtser iqnan Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq ngaq gharduq byan khar luf mae aer-eu dawq teu dawq-aq iqnan nawq ngaq gharduq khawf ngeur mae laer hageuf nga tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae iqnan keuvni lawr Miqyaer guiqlanq-anr gui haw ngae maqgui jircoer-a lawq. Teumirnae heulof ghaq bifmawf nya Miqyaer guiqlanq yawdzanr nawq ngaq daefzir khoertav byan khar luf mae lawq aqyuif nyir deuq. Nar aqyawfmaf nae irtawf ghae Miqyaer-euq tsawrmyanr 10 myanr gar nae Yahweh Rapha. Ngar aqyawfmaf nae awqsoer nar beu tsawrmyanr tiq ghaq nyiq jeq nyiq jeq aer nga lawq. Yahweh Rapha, Miqyaer-aq nargawr taef maqngeur. Nuima-anr khawfni lavtaq naeq-eu Miqyaer nga aqyuif nyir deuq. Nargawr teu aqgar nae lar nga nar nuima-anr nae myaqmyaq tiqpav lar-eu paq nga nae noeq-a lawq. Aqjeq mirnae nuima lafkhoer nae iqbax maqpyaeq nar jir nargawr tiqjeq pyeuf nga. Nuima lafkhoer nae maqjaceuq nar jir lawr nargawr teu maqbyov nga. Nar nuima-anr lavsav taq nae tiqjeqpaq garkawv aqdui ha gardzaq garkawv ya tanqpuq ngae, nuima-anr gar jeq ter Miqyaer lavsav taq naeq, nuima-anr lavsav taq naeq nar, yawqjeq navluf kawrkawr diq kuir nga taqler nga. Aqjeq nga laer nar ngar nymr nar nmr ngaeq nar-awq maqpar ngeur yoer mya. Ngaq-anr paqya shir nga lawr. Ngaq-anr paqya shir ngae, shir mae laer tiqpawf maqnoeq-aq le. Lormav-aer yuf ngae lawr. Shir mae laer nuinoeq tiqpawf-eu jir maqanr lar-euq mirnae, shir mae laer maqnoeq nya. Aerkhawf ni-eq, Miqyaer kurkhof mae. Nar-aq khoerngae tiqjawr aqjeq pyeuf-ir nga nar ngaq-eu lawr. Noeqtmq jeq byov-ir lof teu-aq, ngaqbur aqda maqkur maqjawr ni aqjox ghae paq nga hawmya jeq lawr noeq noeq-aer lawr maqyuf khavler, nuima maqza nuima lawr uqcif ngaeq-aer jeq nar nuima heu guv heu anrlar nae nar, aerkhawf ni, ngar khoernav ni noeqtmq jeq maqjav lof pyeuf-awq ni yaerbof gui nmr maqbyaer jeq-a. Aerkhawf ni khoerngae yaq lafkhoer yaerbof gui-awq ni maqghov shaw lar le. Tiqdawq taef-awq maqghov shaw lar. Arni maqghov shaw lar-awq ni gui ma. Miqyaer nae aryaq yuf teu maqbyaer jeq ni ghovshaw tur-aer nar yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer-eu laer aqjeq mirnae tov bipyeuf lar le laer jir narhaq-eu maqnarhaq jir maqpar noeq mya yawqha yawqha lawr. Aerkhawf ni tiq hmq nawr noeqtsov taq aqjeq nga nar, aqjeq keuvlar-awq ni Miqyaer ngaq nae jawr mae laer hmq nawr nyaeftsov taq-iq, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer lawr. Guv nuima khanr nae Miqyaer ngaq nae jawr mae. Nar, aqjeq gar bar ur nga nar khoerngae yaq-anr ngaq pyaq Miqyaer nae kurkhof-aer nar aqjeq ghae lar nga nar, nymr, ngaqbur teu yawzaq ngae lawr aqjeq-a nar, or nawqbur-anr hae micaer nae cawv laer lawr. Taeqdar nae cawv maqngeur nar, nyiq tiv teugar nae bi kar ghae-awq. Haeq laer ngaeq tersar gaq lar. Nar ngar aqjeq ngaeq khof nga nar, tov lof tersar gaq lar ngae lawr. Miqyaer-aq ngaqbur-aq Miqyaer nae bifnaeq laf yamiq pyeuf. Nar Miqyaer nae bifnaeq laf yamiq pyeuf. Miqyaer nae bifnaeq laf yamiq pyeuf. Heudawq taef ngaeq khof taef ma. Nar aryamq tiqkhaeq gar maqir nyir deuq lawr guirdeuv aqdui nuima lafkhoer lawr. Uqcif khawf maqyuf khavler tersar teu gaq lar ngae maqyuf khavler, uqcif ngaeq-aer jeq nar ngaeq-aer nuima khoer lawr. Aqjeq-aq maqsar guv nuima anrlar laer heulof ghae nga. Shiqsiq yaeqsiq keuvni tov lof saq ma. Nar arsaq saq-aer ngae Miqyaer-or laer ngaq-euq gar nae cawba naeqlaf laer, noeqtmq jeq byov-ir taq lof dur gar nae Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq daefzir nymr nae ngaq daefzir-anr tiqpov par-eu turkhof laef laer. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq iqnan ngaqbur yaf iqnan shiqkhof byangar mae lawr. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqyawf kharmawr ghaq zanqler mae. Aqyawf baw ngae yawtir-aq nymr arnav huiq maqsiq, jaq gar-awq gaq laer mae. Aermawf-eu jeq nar yawmuiq jawrshar dovdov Miqyaer bihuiq lar naeqlaf-euq lawr. Aerkhawf ni, heulof-aer nuinoeq gar guirdeuv deuv lar ngae nuima maqsar maqsar-aer nae Miqyaer ngaq nae jawr mae laer khoerdawq nmr nyaefcuf taq-iq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ngaq bifmawf nya. Gardzaq gar-awq khar keuvle ngae lawr, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer hmq nyaefcuf taq ngae tiqjawr, aqdui-aq buq-aer garma Miqyaer laeqhmq naeq nga. Teumirnae ngar shiqsiq teq guirdeuv deuv nar beu, tsawrhaq tiq ghaq yuf nae Miqyaer ngaq nuima-anr jeq taflaer aernoeq naeqlaf, taflaer gheu tur naeqlaf lawr dur mae lawr. Dur maqngeur gheu tur naeqlaf-euq mae. Ngaq nuima-anr lavsav taq naeq mae. Heugar nae nar, tersar khoer khawf byov-ir byov-ir nar uqcif keuv nar arlawr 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 tov lof sarlar sarlar ngae kharngaeq keuv ngae yawqjawr navluf ngoer myav ngae nar lawr. Aerkhawf ni nymr-aq Miqyaer nae lavsav taq naeq mirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae iqnan nganyaf maqya lawr. Miqyaer nganyaf maqya khar lof-eu jeq uqshoe aer dzeur mae lawr. Yaghoe yirle laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer nganyaf maqya daefzir aqjeq lof-aer khawf ni Miqyaer yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf-eu mae lawr. Teumirnae Miqyaer-aq lawr, aqdui-aq daefzir laeqghoer nargawr lavtaq naeq meuq nuima-anr khawf lavsav taq naeq Miqyaer pyeuf-eu taf maeqhu maeqnan nan-anr nae guirdeuv deuv naeq ghaq khawf mipyeuf nga arlawr. Teumirnae Yahweh Maqkaqdaer Yahweh Saeqbawq heu nar, lavshawr-eu Miqyaer hawr guirjoeq Miqyaer. Aqdui-aq daefzir maqshawr jeq lavshawr nae nuinoeq maqshawr jeq uqshoe ngar aer ma lawr lawq ngaqbur yawya ngae nuinoeq lafkhoer ghawqmya jeq beuvlar deuvlar-eu teu maqshawr jeq caev-anr laer nga tiqjawr nuima lafkhoer lawr gur-eu jeq anrlar heu nar, ngar-aq laer noeq Miqyaer ngaq nae jawr mae. Yamiq heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf yamiq mae laer heudawq taef ngaeqkhof ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae, Suqtaq paer Yeqsur tsaqnav gaq Yeqsur baeqler mae lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mya. Aqgeu jeq gardzaq garkawv ma Miqyaer-aq lawr maeqhu maqnan nan-anr nae guirdeuv deuv naeq uqtaf maeqhu paw khawf ni yawqdaq naeq narkhan paw ni daeqdaq naeq-awr nae aqdui-aq daefzir oeqcoer baq geu jirdzaq-anr coeqtanq coeqtuv lar lof-awq ni Miqyaer yawqdaq naeq daeqdaq naeq mirnae aqdui-aq jawrmir keuv maqlar keuv-a lawr. Teumirnae Yahweh Maqkaqdaer Nuinoeq maqshawr jeq-awq lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer lawr, maqghovshaw nya jeq-awq ni ghovshaw nyani janrnaeq laf Miqyaer pyeuf mae. Guirjoeq aqyuif yawqdzer dzaq navluf ni hawtiq hawpir naeq lawr, deuvpir naeqlaf-euq Aqda Miqyaer pyeuf mae lawr. Teumirnae ghaq bif mawf mya. Aqdui ha daefzir lafkhoer nargawr maqaer, aqgeu jeq shaq nae khawfni maqbi ghaqler ni, Miqyaer ghoe-awr nae Miqyaer nae bi ghaqler-awr laer heulof ghaq bif mawf mya lawr. Ermaqnoeqlar, heu hmq nar zifdan ni arlawr, Miqyaer-euq marjawv ni biflaf-eu dawq, Ermaqnoeqlar Miqyaer ngaq nae jawr mae. Li-eu maqbaw ni maqshir tiqzir arsaq saq ngae keuvni nawq ngaq nae jawr-eu Ermaqnoeqlar Miqyaer pyeuf mae. Tiqghaq maqjawr khawfni Ermaqnoeqlar Miqyaer ngaq nae jawr mae. Heudawq arlawr, Miqyaer nawq ngaq nae aqmyanluf jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv jav ngae mae-aer, aqgeu jeq-aer tanqpuq ngae mae-aer, yawqjawr navluf yawqjawr navluf aqgeu ngae nya, uqcif bawr ghaq aqdui-a yufkar ngae Miqyaer maqyuf khawfni hawtiq hawtiq-aer pirnaeq laf Aqda Miqyaer pyeuf mae. Ermaqnoeqlar nawq ngaq nae aqmyanluf arsaq saq-ir ngae keuvni jawr-eu Aqda Miqyaer arlawr. Teumirnae ngaq-anr tiqghaq taef nya, ngar taef nya, hawsar sar mya laer nuinyir nyir-eu ghawqshar shar ghae lar-eu teu arlawr. Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui nae jawr mae. Nawr taef maqnga, ghawqshar shar ghae-anr khawf Miqyaer nawq nae jawr, gardzaq garkawv yataq mya Miqyaer nawq ngaq nae jawr, Miqyaer gheu tur naeqlaf-awr cawba naeqlaf Miqyaer pyeuf mae. Ermaqnoeqlar nawq ngaq nae aqmyanluf jawr-eu Aqda Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae heugar arsaq saq-aer gar boftaq arlawr, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq nar, Erlaq yor, gor duidui-eu Miqyaer, huiqdui manr duidui-eu Miqyaer arlawr. Yawqjeq nav khoertav huiqdui manr duidui-eu Miqyaer hawr nae, Erlaq, Orlaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer hawr nae Aqba, Aqda laer kur nya. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer-anr Aqda laer kur nya heu khawfni, Yeqsur Kali baqdanae nawr ngar kur nya lar-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir aqdui haq nae jawr-eu Miqyaer hawr nae, gor duidui-eu Aqda Miqyaer. Aerlef nar lawr, Miqyaer mawrnya mae lafheu laer khawfni ghawqmya pov noeq-a. Miqyaer-aq mawrnya mae. Nawq ngaq daefzir dawqpae taeqni aqmyanluf jawr-eu Ermaqnoeqlar Aqda Miqyaer pyeuf-eu mirnae arlawr. Teumirnae Aqda-or laer kur-eu heu-aq Miqyaer lawr. Aqdui-aq nuima lurbanq ni tuqjawq ni janrnaeq laf-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Iqnan nawr ngar Aqda laer kur nya, Aqda Miqyaer tiqghaq lawr jawr mae arlawr. Teumirnae nymrcif heulof ghaq bimawf mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr heu navmaqtser jav mae laer uqshoe aer maqlawr lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr heu navmaqtser jav mae. Nawr ngaq daefzir Miqyaer-anr kur ngae tiqjawr Miqyaer yawqjawr navluf of toeq naeqlaf-awr, iqnan aqdui-aq daefzir yawqjawr navluf hawtiq hawpir naeqlaf-awr hawsav naeqlaf-euq Aqda Miqyaer pyeuf mae lawr. Teumirnae nymrcif aqyuif aqnyir deuq ghaq bimawf mir-a. Heugar ngaq ha gar mrcawq smr ghaq maeq-aer, iqnan ngaq mawrdo maeq-aer lawr. Haegar nymrcif laer ka gar danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae aqgar jawr parmawr joe ma. Heu jawr nar-aq ngaq-euq laqkaq daer meuq-eu nyiq shawq cif nar saqma burdawr aqnyir saqma deuq hawr nae ghanrpuir leur haq arlawr. Miqyaer ghoer ghoer aryamq khawfni jav mae. Ngaq mir mir khawf jav nae jawrnan nan khawfni tiqkawv lof guiqlanq shar taf lar-awq laer kurcawq ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq guiqlanq huiqma. Nymrcif nar, haegar ngaq-euq laqkaq, ngaq-euq hawr jeq, ngaq cawq smr ghaq heugar nymrcif ngaq ha-euq laqkaq nar, heugar saq ma arlawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr taqngaeq de. Nymr haegar laqkaq uqduq jawr-ir nyir-awq khawfni Miqyaer-euq tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, Miqyaer of toeq naeqlaf-eu nawq ngaq nae aqmyanluf dawqpae taeqni jawr-eu Aqda Miqyaer pyeuf mae laer heulof ghaq bimawf mir-a arlawr. Teumirnae nymrcif arsaq saq-aer gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Guiqlanq shar-a nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq de. Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma Miqyaer hae nymrcif laqkaq-eu dawqbae ghanrcae arsaq saq ngae ni nawr jawr nae sheuqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or hae, nawq tsawrmyanr ngaq maqkur ngae tiqjawr aqmyanluf of toeq naeqlaf-awr nae hawtiq hawpir hawsav naeqlaf Aqda Miqyaer nawr mae. Teumirnae ngaq maqdaefzir nawq lafkhoer navmaq haegar nymrcif laqkaq uqduq jawr-ir nyir-awq navluf khawfni, Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr kur ngae tiqjawr nuisar of jeq Yahweh Shalom kur ngae tiqjawr nuisar of jeq yawr le-awr, Miqyaer aqgeu dzar-anr yawqha kur ngae tiqjawr Miqyaer nawr of toeq naeqlaf-awr yawqjir jav nawr hawsav naeqlaf-awr cawba naeq Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae guiqlanq ma Miqyaer-or, nymrcif gar nae nav-awr nae ngaq maqya yufkar gar ni nawq danqbae lmrpov yufkar nymr sawq bya nae nawq baqtaq nar parya daef kur taf tiqnan nuigar ni nawq lafkhoer naeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawq, aqyuif aqnyir-awq navluf. Teumirnae dawqcar tiqbymr narhaq nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma de arlawr. Aqyuif aqnyir-awq navluf-anr Miqyaer bosav arlawr, yawqha navluf ciqyawr muiq de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar haw de. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma, yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav, Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav, Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawv kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma, aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma, yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav, Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma, Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav, Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Yawmuiq mir-a arlawq nawnyaf ngaeq jir-eu jeq yawtaev le mae nar urdawq ngae-awr. Aqma jeq yawtaev le mae yawf-anr duq nar le ganr le mae tiq ghaq taef. Nawr gar nae cancaeq laf-awq sher.